Tan-tarètan sè bâdâ molja, kalabân partèmbhângan cokop narè', dan kaulâ mator secara singkat bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala abâdhi manossa ka'dinto ta' coma untuk satu generasi. Allah aghâbây orèng panèka bânnè coma untuk sazaman. Nabi Adam ècipta bi' Allah, Ummina Hawa ècipta bi' Allah kapan kaduwâna sèdhâ pas lobâr parembhâghân, bânnè sanèka. Allah aghâbây orèng ka'dinto bânnè untuk saocolan, tapè untuk èghâbây penduduk bumi generasi demi generasi. Artèna manossa ka'dinto ècipta untuk berkembang biak, untuk atapottra sampè' arè kiamat. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem dhâbuna menyatakan, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nasuttaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zaujaha wa batsa minhuma rijalan katsiran wa nisaa." Allah akhitob dâ' manossa, bânnè dâ' rèng Islam, bânnè dâ' rèng mukmin. "È manossa kabbhi," dhâbuna Allah. Tako'a embân dâ' ka Ghustè Allah sè aghâbây embân kabbhi dâri sèttong napsun, sèttong abâ'. Ahli tafsir adhâbuwâghi Adam. Walaupun mangkèn bâdâ rèng pènter, tan-tarètan. Kaulâ maca bukuna rèng pènter nèka sè èmaksud nafsin wahidah ka'dinto bânnè Nabi Adam, tapè embrio. Nafsin wahidah ka'dinto nongghâlânon. Nè-binèna manossa sè bâdâ è dâlem tabu'na embu' nèka nafsin wahidah. Dhâddhi kaulâ nafsin wahidah, panjhennengngan andi' nafsin wahidah. Ka'dinto sangat nyimpang, ponapa, dâri pemahaman-pemahaman ulama sè lakar membidangi masalah ka'dinto. Tan-tarètan sè bâdâ molja, Allah Ta'ala aghâbây manossa sèttong. "Wa khalaqa minha zaujaha," dâri sè sèttong ka'dinto èbâdhiyâghi rajhi. Jhujhudhuwân, èngghi ka'dinto Siti Hawa. "Wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa." Dâri hasèl apolongnga Nabi Adam bân Ummina Hawa, akhirnya bertebaranlah lakè' sareng binè' dhâddhi saalam. Ka'dinto bisa ètengalè jhâ' lakar Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' coma aghâbây manossa saocolan, bi' Allah Ta'ala manossa ka'dinto molaè dâri Nabi Adam sampè' mangkèn nèka ta' toman kosong dâri rèng lakè' bân ta' toman kosong dâri orèng. Sè malakè' manossa ka'dinto, sè madhâddhi lakè' kaulâ bân ajunan, sè madhâddhi rèng binè' ka'dinto tadâ' kacuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pola bâdâ tanèyan ka'dinto saporana, aghâbây pottra engko' satèya aghâbâyâ lakè', bâlin polè aghâbâyâ binè'. Dhing kenceng polè aghâbâyâ lakè', poko' aghâbâyâ lakè' tello' aghâbâyâ binè', Pa' Bigi tadâ'. Lè mo-temmo lakè', lè mo-temmo binè'. Ka'dinto anoduwâghi jhâ' lakar Allah Subhanahu wa Ta'ala aghâbây manossa ka'dinto, mencipta manossa ka'dinto bânnè saocolan. Èpalakè', èpabinè', ma' lè ta' motos, tan-tarètan. Dâri manossa lakè' binè' ka'dinto saporana, saporana. Ka'dinto bânnè ceroboh, bhunten. Sè lakè' ka'dinto mastè èpalebur ka rèng binè'. Sè binè' èpaghellem ka rèng lakè'. Ghâlânon, ghâlânon, saporan, saporan. Mon dâpa' ka bâktona rèng lakè' ka'dinto mastè terro ka rèng binè'. Rèng binè' mastè endâ' ka rèng lakè'. Ghi mon èpakasar rèng lakè' terro binè' saporan. Mon rèng binè' ta' osa, ta' ngartè dhibi' sampèyan. Mon rèng lakè' terro binè, mon rèng binè' endâ' ka rèng lakè'. Rèng lakè' lebur ka rèng binè', endâ' ka rèng binè', ka'dinto ta' aghâbây. Rèng binè' endâ' ka rèng lakè', ka'dinto jhughân ta' mellè. Rèng lakè' senneng dhibi', rèng binè' senneng dhibi'. Ka'dinto pernyataan dâri ayat Allah, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha." Manabi dhân kaulâ merhatiyaghi dhâbuna Allah, satengnga dâri tandhâ-tandhâ kakobâsa'annèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, "An khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Adhâddhiyâghi dâri abâ'na bân kabbhi jhâjhudhuwân. Artèna napa? Min anfusikum, dâri jenis manossa. Rèng lakè' èjhudhuwaghi bi' rèng binè' dâri manossa, rèng binè' èjhudhuwaghi dâ' rèng lakè' padâ manossana. Litaskunu ilaiha, ca'èpon ulama, litaskuna qulubukum ilaiha, ma'lè atèna sèdhâ jârèya padâ endâ'. Sè lakè' èpajhudhu bi' orèng binè', rèng binè' èpajhudhu dâ' orèng lakè' padâ manossana, ma'lè padâ endâ'. Dâri ka'ènto jelas, tan-tarètan. Rèng lakè' terro ka rèng binè', rèng binè' parlo dâ' rèng lakè', ka'ènto pasangan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. "An khalaqa lakum min anfusikum azwaja," ca'èpon ulama, bânnè an ja'ala, tapè an khalaqa. Artèna Allah dhibi' tanpa campur tangan manossa, orèng nèka terro ka rèng binè', rèng binè' terro ka rèng lakè'. Anapa bi' Allah Ta'ala rèng lakè' nèka mè' palebur ka rèng binè', rèng binè' jhughân èpalebur ka rèng lakè', sopajâ ghellem ahubungan lakè' rèng binè' kalabân ahubunganna rèng lakè' bân rèng binè' ka'ènto bisa menghasilkan na' poto, bisa menghasilkan turunan, sehingga manossa ka'ènto ta' motos neng permukaan bumi. Coma neng ka'ènto tan-tarètan sè bâdâ molja. Ghâlânon. Pangaterrona rèng lakè' ka rèng binè' ka'ènto sanget dahsyat. Jhughân rèng binè' ka rèng lakè' jhughân samè. Ghâlânon. Rèng lakè' mon ngataowè rèng binè', pasèra bhâi mastè tertarik. Rèng binè' ngataowè rèng lakè' jhughân samè tertarik. Lah, mon rèng lakè' ka'ènto ta' èpatertarik bi' Allah, ngataowè rèng binè' sengka, rèng binè' ngataowè rèng lakè' sengka, èngghi motos makè lèbâr rèng lakè' binè'. Mangkana daya tarikna sanget luar biasa. Ma'lè sè lakè' ghellem, sè binè' endâ'. Namong parlo èkaghâli. Dâri daya tarik sè sanget dahsyat, dâri pangaterro sè sanget santa', tako' sampè' talanjhuk, syarè'at dhuli toron tangan. Sènga', sènga', sènga'. Makè rèng lakè' la terro ka rèng binè' dâ' remma, rèng binè' la terro ka rèng lakè' dâ' remma, lo. Lakar rèng lakè' andun rèng binè'. Rèng binè' lakar onto' rèng lakè'. Lakar bi' Allah èpaterro, ma'lè manossa nèka ta' motos, tapè jhâ' sampè' talanjhuk. Bâdâ atoran-atoran. Bi' Allah Ta'ala èbâtessin. Mon marè ghulâ bi' sampèyan nèka atanya, ghâlânon saporana nèka bânnè cerobo. Sampèyan nèka lè rèng binè', rèng lakè' ghi' dângo dârâs-bârâs. Sè èkasenneng sampèyan, ponapa obu'na, ponapa sokona? Mastè jâwâbbhâ sadhâjâna bhâdhân. Sampèyan ngataowè obu'na rèng binè' senneng, ngataowè kolè'na senneng, bârnana napa bhâi, sampè' ka sokona senneng, tadâ' tampèghâ, maka karna tako' daya tarik ka'ènto merrè dân bâdân, syarè'at dhuli toron tangan. Auratul mar'ati jami'u badaniha. Auratta rèng binè' sadhâjâna bhâdhân. Anapa rèng binè' nèka sadhâjâna bhâdhân? Jâwâbbhâ tanya'aghi ka rèng lakè'. Hokom ka'ènto èsettellaghi bân situasi bân karakterra manossa. Rèng lakè' ngataowè rèng binè' saporana. Nèka molaè dâri cèthak sampè' ka soko nèka bâdâ daya tarik. Mon èpècè' kasar, padâ èkaterroèn kabbhi. Mangkana syarè'at dhuli toron. Auratul mar'ati jami'u badaniha, aurat rèng binè' sènga' sadhâjâna bhâdhân. Nèka khitab dâ' rèng binè'. Eh, rèng binè', bhundu' sadhâjâ. Molaè dâri cèthak sampè' ka sokona bhundu'. Arapa mè' soro bhundu', rèng lakè' cè' terrona polana. Jhâ' sakè' rèng lakè' coma terro ghân lè'èr ka bâbâ saporana. Cèthak nèka bânnè aurat. Jhâ' sakè' rèng lakè' coma terro ka rèng binè' ghân bettessa ka attas bânnè aurat. Karna Allah pon mencipta aghâbây pangaterron rèng lakè' ka rèng binè' jami'u badaniha, maka auratul mar'ati indal ajanibi jami'u badaniha. Rèng lakè' mon aporong bi' rèng binè' laèn, nèka sadhâjâna bhâdhân. Nèka bisa èpèkkèr. Tan-tarètan sè bâdâ molja. Namong fakè ka'dinto tan-tarètan bhunten ta' pas kettat saka'dinto. Mon jami'u badaniha sadhâjâna bhâdhân rèng binè' nambu bhundu'. Tengal nèka pas nambu totobhân sakalè, dhu pas dâ' remma sè alân-jhâlân. Bâreng binè' èbhuntel nga' mayyit. Èngghi ta' entar, ta' bisa atana', ta' bisa entar ka pasar. Maka pertama, ulama panèka ittifaq untuk ghâlânon, untuk mata. Nèka ollè bukka', lobângin, tako' bhung-tatambhung. Nah, lama-lama bâdâ ulama lebbi ringan polè. Ka'dinto dâri ashab Asy-Syafi'i, nèka bisa ètoro'. Untuk mowa. Ghâlânon. Untuk mowa bân tanang duwâ' nè lowar dâlem nè ghân paghellângan. Nèka makè ta' totop ta' napa. Sama ulama sè gitu. Namong ka'dinto Bisa ètoro' namong ta' mu'tamad. Ulama adhâbu sanèka, "Wa qila la yahrumu." Èdhâbuwâghi sabâgiyân qail, nèka sè adhâbu Imam Az-Zayyadi, ghi, bân tello' imam sè la ashab Asy-Syafi'i, ghulâ ta' marèncè. Tan-tarètan sè bân molja, èdhâbuwâghi sabâgiyân ulama la yahrumu. Napa sè la yahrumu? Èngghi kènto mowa bân tanang duwâ' nè lowar dâlem, nèka makè ta' ètotop, ta' haram. Mètorot kaul panèka. "Li'anna qaulahu ta'ala, 'Wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha,' mufassarun bil wajhi wal kaffain. Wa la ba'sa taqlidu bil qaulis tsani, la siyama fi hadzaz zamani alladzi katsura fihi khurujun nisa'i fit turuqi wal aswaq." Ngoca' bhirân saka'ènto. Ta' anapa sampèyan noro' pendapat sè nomer duwâ' nèka. Kong-langkong è jhâman mangkèn, sè ka'dimma rèng binè' ampon biyasa kalowar ka rong-lorong bân kalowar ka sar-pasar. Mon pas mowan ètotobhin, ghi' ghellâ' non saporana. La biyasa kalowar ka bâ-sabâ, kalowar ka sar-pasar, ka'dinto abâk nyèksa. Maka dhâri ka'dinto ollè untuk mowa bân tanang duwâ', akarettek è lem atèna noro' ka ulama sè ta' kerrèng panèka. Mon sampèyan è lem atèna konsis haram mon ka harama, iyâ karo duduk remmeng ko' sè ako'-buko' dinah jâ'-kajâ. Lha mon sampèyan andi' pèkkèr jâ-ngajâ, hokomma pagghun haram. Haram nèka ta' neng jâ-kajâ bânnè budun, ma'. Mon kè'-ghighi kennèng jâ-kajâ, mon haram ta' neng jâ-kajâ. Dhâddhi kodhu akarettek è lem atèna, istisy'ar can rèng Arab. Engko' kèng noro' ulama sè ngollèyaghi bukka' mowa bân tanang duwâ' tadâ' masalah. Ghi mon bettès ghuru ghi' ta' nemmo katerrangan. Orèng mokka' bettès ta' nemmo katerrangan, rèng mokka' lengngen sampè' keppèn, sampè' ka napa, koncon kaos è ducolèn, kadhâng nèka ghuru ghi' ta' nemmo katerrangan. Kèng mon karo tanang, bi' mowa kènè ghi' mangghi katerrangan nèka bisa ètoro' ka'dinto tan-tarètan sè bâdâ. Pon, abâli ka poko' ator tan-tarètan sè molja. Akad nèka ka'dinto kaangghuy aberri' lorong ka rèng lakè' sè andi' pangaterro ka rèng binè', rèng binè' terro ka rèng lakè'. Sè pangaterron ka'dinto bisa tekka hajat rèng lakè', bisa apolong kalabân bebas kalabân rèng binè', èngghi kèto kalabân cara akad nikah. Dhâddhi, akad nikah ka'dinto, tan-tarètan sè bâdâ molja, tojjhuwânèpon akadhiyân ghulâ sè serrèng mator, bânnè kèng rèng lakè' terro apolonga tèdung bân rèng binè' malolo bânnè. Bânnè kèng polana terro andi' ana' poto tho' bânnè. Makè ta' kalabân akabin orèng nèka mon karo rèng lakè' bi' rèng binè' terro apolonga tèdung sacara bebas, bisa makè ta' akabin. Ghulâ serrèng mator, kong-langkong neng jhâman mangkèn, jhâman cor-ancoran nèka. È Sorbhâjâ sampèyan kor kenceng makè ta' akabin. Ghi' kor la andi' pèssè 5 juta ollè sè mapan, saya. 2 juta pendhâ'ân. Mon terminal Sampang 20.000 ollè, ta' can. Ghulâ ghâjâ' kè ongko toman ngèssè pangajiân ghulâ dhâri Bhâlika. Palèmana kajhârângowan è bâkto ka'dissa' lambâ' ghulâ ghi' ta' ngallè ka Sampang. Ma' bâdâ bânnè parabân rèng binè' pan-mapan kaduwâ. Ini terminal tengnga malem. Atanya ghulâ ka tokang ojek. Nèka din-dâdin napa ap-sa'ap nèka? Bu, din-dâdin ponapa, Ma' Kè? Bânnè din-dâdin, bânnè. Pola ap-sa'ap bânnè. Napa nèka? Nèka 20.000-an nèka. Duwâ' pan-mapan 20.000-an. Mon èbelli kabbhi bârâmpa èkowa bi' ghulâ? 40, Ma' Kè. Mon 50, iki soso' 10. Ollè duwâ' pan-mapan, Ma'. Mon karo kèng parlo panèka. La-mala mangkèn bâdâ jhung modâ'ân polè, encan è Nakrama ka lao' nèka. Encan nèka. Ongghu 20.000 nèka ollè duwâ' mangkèn. Mon karo kèng parlo nèka. Koto, tan-tarètan. Tadâ' akad nikah, lun-bulun padâ koto, najâm ta' akabin, makè pè'-ampè' dhâddhi. Mon karo kèng polana onto' nikah, tan-tarètan. Onten ghulâ ghâlâna akabin kèng terro andi' ana' poto, ta' osa akabin. Neng Jhâbâ Tèmor tho' nèka, ghi. Neng Jhâbâ Tèmor malolo. Taon 2015. Na'-kana' sè èbuwâng sè ta' ètemmo emma'an, nèka lebbi 3.000. 3.400 ana' pas nèka ghulâ kaloppaè. Nèka sè Jhâbâ Tèmor, ana' sè èbuwâng tadâ' emma'an. Nèka ta' akabin ana'na dâlâ èbuwâng. Mon karo kèng parlo andi' ana'. Dhâddhi akad nikah ka'dinto ponapa? Akad nikah ka'dinto prosedur syar'i. Aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk manossa, kaangghuy memanusiakan manusia dan mendewasakan manusia. Manossa nèka ma' la èpagghun manossa. Mon dhâddhi è budina roma, nongghâlâ non, dhâddhi è pot-tempat sè ta' ro-karowan ta' kalabân lèbât akad nikah, nèka bânnè manossa nèka. Berarti manossa bâddhâna, tapè jiwa-jiwa binatang. La kaangghuy matadâ' jiwa-jiwa kabinatang nèka lèbât akad nikah. Mon lèbât akad nikah, tan-tarètan sè bâdâ molja, sadhâjâna ka'dinto dhâddhi terhormat. Sabâb cinta ka'dinto bângal terro ka'dinto. Ka'dinto kaulâ serrèng mator, padâ bi' aèng sè aghili sè santa'. "Wal hubbu kal ma'il jari idza uturida ya'lu wa idza suriha yaghlu." Cinta laksana air yang mengalir begitu deras. Apabila dibendung semakin membumbung, dan apabila dilepas akan melanda seenaknya. Aèng mon aghili tandhes, mon ètambhâ' sajân tèngghi, mon èocol makè dâporè anyo', ta'-kata'. Dhâddhi, dâ' remma carana aèng nèka mon aghili tandhes, jhâ' ocol tako' ngerrè, jhâ' tambhâ' tako' jân tèngghi, dâ' remma carana? Berri' selloghân, berri' soksok. Mon èberri' selloghân kalabân mapan, maka aèng bhâkal mengalir dengan stabil, akhirnya bermuara dâ' laotan lepas. Samè. Orèng mon la dâteng rasa cinta, ta' parlo èbendung. Ghellâ' non saporana, mon èbendung sajân tèngghi, sajân ètambhâ' sajân tèngghi, bisa terjadi manabi cinta ka'dinto selalu dibendung, akibatta sangat rajâ, banyak bunuh diri gara-gara cinta panèka tidak sampai. Èngghi napa èngghi, ta'? Jhâ' orèng abinè atè' bâghi, orèng alakè lang-lang bi' mon dâ' la omor 43 ghi' ta' andi' abinè. Sè binè' dâ' la omor sakèyan ta' palakèn, karna sè lakè' ta' andi' cocok. Dhu jhâ' rèng cinta bi' sampèyan ètambhâ' sajân tèngghi, sajân tèngghi, dibudhi ètemmo melkot è pèngghir jhâlân. Arapa? Abuno kadhiriyan, ta'? Èngghi. Bânnya' kadhâddhiyân. Èngghi jhughân jhâ' leppa, la col-ocol sè la jhâ' abinè. Abinè sè la ghi' ta' andi' lako. Ngakan ka bapa'na. Kalambhi dhin bapa'na. Ropo'na dhin bapa'na èpatadâ'. La sarep-karep. Èngghi makè budhin kandhâng dhâddhi. Dhâddhi dâ' remma carana, tan-tarètan sè bâdâ molja. Akad nikah aropa'aghi selloghân. Kalabân lèbât akad nikah, cinta dan keinginan akan mengalir dengan baik, akhirnya bermuara dâ' lautan nikmah, karomah sareng hikmah. Nikmat jhâ' napa rèng kabin nèka, tan-tarètan? Kaulâ ta' akandhâ nikmat sè è dâlem kamar. Mon nikmat è dâlem kamar la ta' nemmo kabâlâ, makè kocèng tao, tan-tarètan. Tapè sè èmaksud nikmat nèka bisa dirasakan oleh sebuah lapisan. Mangkèn Ananda Ustadz Abdul Halim sareng Hamsatun akabin dhâr-bhendhâr lèbât syarè'at, sèra sè ta' arassa nikmat mangkèn? Rèng towana arassa nikmat, majhâdhin arassa cenneng, ghuruna ikut bahagia, tatangghâ juga ikut mendoakan karena mantan sè duwâ' lèbât akad nikah, nikmat luar biasa. Ghu'-lagghu' du malem mon bi' Pangèran èrejhekkènè, sè binè' insyaallah bhâkal ta' nyaman nèbâr. Can rèng compo' bâu, can rèng Jhâbâ ngèdhâm. Orèng bâu nèka biyasana jhâ' ta' lajâ', tapè aghun orèng senneng, embu'en pagghun sayang. Bâdâ sè bâu ka arè. Bâu ka arè paghi' bâu, bâu ka aèng. Mon ngataowè aèng ngota, mon ngataowè arè ngota. Nyono' ka bâbân bhuruman, tako' ngataowè arè. Sè mandiyâ tako' ka aèng, dibudin abâu ap-sa'ap. Makè ana'na abâu ap-sa'ap, rèng towana sokkor, "Alhamdulillah, tang ana' wa' la èssè, sakejjhâ' aghi' bhâkal ngombân kompoy." Lahir ana' kalabân lèbât pernikahan sè sah, emma'an bhunga, embu'en bhunga, tatangghâ dâteng entara nyongngo', sè la nyongngo' ghi' bâgi bâlâ ollè. Èngghi napa èngghi? Bâdâ ngèbâ ghulâ, bâdâ ngèbâ bherrâs, bâdâ ngèbâ ghedhâng, bâdâ ta' bângèbâ noro' berka', berri' ghedhâng jân dhujânan. Tan-tarètan sè bâdâ molja, nèka kebahagiaan. Karna atoro' oca' saporana, mon ta' lèbât akad nikah, Kenikmatan justru abhâlik dhâddhi nikmat, dhâddhi malapetaka sorang kèya ghâjâ. Dheng-ghândheng bânnè lakèna, dheng-ghândheng bânnè mahramma. Dhungèng rajâ kènè', èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Dan kadhâng sè èkadhungèng bânnè coma kana'-kana', merrè maghi kamman. Dhu jhâ' ta' ngennèng dimban, makè emban dâ' iyâ ro lambâ'. Èngghi napa èngghi? Emban la cè' matèn, kor ghi' èkadhungèng bi' orèng. Arèya nakan makè dhi' majhâdhin lakon ngarowa. Merrè ka dhi' majhâdhin. Naudzubillah, naudzubillah. Mon pas sampè' bâu, ta' lèbât pernikahan, sè jhâlâun ta' kenceng, sè ènter, sè jhâdhimor ta' nyaman dhibi'. Kapan lahir nyandhâ' ta' nyaman, ta' nyandhâ' ta' nyaman. Èngghi napa èngghi? Nyandhâ' ngan jârèya, ta' nyandhâ' engko' tatangghâ. Dhi-budhina bâ krokèng salèng congngo' dâri jhâuwân. Gara-gara ta' atoro' syarè'at, kanikmatan tadâ'. Karomah, mangkèn teppa'na karamat mantanè. Èngghi napa èngghi? Anapa mè' ngadek terop? Yâ, polana mantan, nè. Anapa nèka mèja mè' ètata? Yâ, polana mantan. Anapa kèyaè mè' parabu? Yâ, polana mantan. Yâ, polana mantan kabbhi sampè' karobbhun jhâ-majhâ nèka polana karamadhâ mantan. Sè terakhir, hikmah. Manabi akadhâ hikmatun nikah, bânnya' tan-tarètan. Salah satuèpon èngghi ka'ènto litanasul. Kaangghuy makalowar toronan. Toronan ka'ènto sè rep-arep sareng orèng lakè binè. Coma parlo èkaghâli sabellum dân kaulâ ngakhèrè tor-ator ka'ènto. Berkaitan kalabân tanasul, na' poto saleh bân salehah. Parlo èkaghâli, manossa kalowar ka tengnga bhumè nèka. Bi' Allah Ta'ala èberri' duwâ' tugas sè sangat penting, dhâng-kadhâng ka'dinto èkaloppaè. Partama, harus ngambâ' manossa sè dâteng ka alam dhunnya sè modiyân bi' kaulâ bi' sampèyan. Nèka harus amba' bân kodhu èladhini. Sakalèyan aghi', tugas kaulâ sareng panjhennengngan ngambâ' manossa sè kalowar modiyân bi' kaulâ bi' sampèyan ka alam dhunnya. Sèra sè manossa sè kalowar modiyân bi' kaulâ ka alam dhunnya, tadâ' laèn èngghi ka'ènto na' poto kaulâ bi' sampèyan. Kaulâ kalowar kaadâ' ka alam dhunnya. Allah nakdirraghi ana' masthè lebbi modi ètèmbhâng bi' emma'. Ana' nèka wajib èambâ' bi' sampèyan, nèka tugassa sampèyan. Èambâ' kalabân napa? Èambâ' kalabân èladhinin. Bânnè coma aladhinin bhâdhânna, bânnè coma aladhinin fisikka, tapè sangat penting aladhinin errohna bân jiwana. Mangkana Kanjeng Nabi messen, Sampèyan mon andi' ana' buru kalowar, dhuli amba'. Kopèng sè kangan soro dhuli adhânè. Kopèng sè kacèr dhuli kamadhi. Walaupun hadis sè ka'dinto tan-tarètan ta' sahih, tapè Kanjeng Nabi ketika pottrana Sayyid Ibrahim lahir, Kanjeng Nabi adzan. Coma ponapa adzan ka kopèngnga sè kanan bân èkamadhin sè kacèr, ka'dinto tadâ' hadis sè jelas. Coma seandainya ka'dinto èlakoè, Imam Nawawi adhâbu, ka'dinto saè. Dhâddhi mon bâdâ bhâji' lahir, kopèngnga dhuli adhânin, amba', nèka dhin sampèyan. Bânnè ana' rèng tatangghâ, sèra soro andi' ana'. Amba', Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adzan ka'dinto tan-tarètan sè padâ molja, sè tello'. Sèttong èkennalaghi dâ' Ghustè Allah ka kopèngnga na'-kana'. Nomer duwâ' èkennalaghi dâ' Rasulullah, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nomer tello' èngghi ka'dinto untuk kedamaian sesama bâdâ jhubudiyân lahir ka alam dhunnya. La dhâddhi manossa, dhâddhi masyarakat, hayya 'alal falah. Dhâddhi nèka ka'dinto dikenalkan ka Allah, èkennalaghi ka Rasulullah, èkennalaghi ka syariat, hayya 'alas shalah, èkennalaghi dâ' ka hayya 'alal falah, jhubudiyân wa' katowa'anna na'-kana' ka'dinto. Èlem kopèngnga pon èberri' dhâsar, pakennal ka Allah, pakennal ka Rasulullah, pakennal ka bhâjâng syariat, pakennal jhughân dâ' ka hayya 'alal falah, odi' jhubudiyân bhâkal dhâddhi bhâghus ka Allah, ta'at dâ' Rasulullah, syariatta èlakonè, dâ' tatangghâ bhâkal dhâddhi orèng saè. Ka'dinto èssèna adzan sè èmaso'aghi ka kopèngnga na'-kana'. Sampèyan atanya dâ' emma atèna, "Bâ' ngartè iyâ na'-kana'?" Ta' ngartè. Coma èlem kopèngnga na'-kana' ka'dinto bâdâ memori. Manabi èadhânin memori ka'dinto bhâkal nyèmpen. Nyèmpen adzan, jhubudiyân wa' katowa'anna, sowarana adzan ka'dinto bhâkal mempengaruhi dâ' na'-kana' dhâddhi orèng sè kennal dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon. Saterrossa, tan-tarètan, Kanjeng Nabi messen, "Haqqul waladi 'alal walid ayyuhsina ismahu wa ayyuhsina adabahu." Rèng towa andi' kawâjibhân. Partama, nyamaè ana'na sè bhâghus, tinggal makè ta' ghântheng. Anyamaè ana' tinggal jhâ' dhâng-ghântheng kor bhâghus, mangkèn bânnya' nyamana ana' ghântheng kèng ta' bhâghus. Bhâghus makè ta' ghântheng ta' napa. Mangkèn nyama mon bhâghus èangghep jadul. Orèng ènyamaè Ahmad èla'-ghellâ' orèng, orèng ènyamaè Muhammad èco-koco, orèng ènyamaè Mahmud mangkèn èkoca'è jadul nyama kona. Abu mon anyama Stephen. Anyama napa polè? David. Wuh, nyamana na'-kana' mangkèn ghântheng, kèng ta' bhâghus. Bherri' nyama sè bhâghus, makè ta' ghântheng. Salanjuttèpon, "Wa ayyuhsina adabahu." Ana'na sampèyan nèka tugas sampèyan. Sampèyan rèng towana ngambâ' ana'na. Pabhâghus adâbbhâ dâ' Ghustè Allah. Pabhâghus adâbbhâ dâ' padâ manossa. Pabhâghus adâbbhâ dâ' makhluk-makhluk ciptaan Allah sè bâdâ è sakètarra. Artèna ana' ka'dinto bi' sampèyan kodhu èlabâlin carana ngabulâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tugas kaulâ bi' sampèyan, anapa kaulâ panèka mè' kalowar kaadâ' ka alam dhunnya? Èngghi katempowan. Ana' nèka kalowar sè modiyân, maka kaulâ bi' sampèyan wajib abimbing ana', dâ' remma ana' nèka sè paraddhu dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana ulama adhâbu, "Yajibu ala wali sabi was-sabiyati ay yu'allima ahkama dinih." Rèng towa nèka, rèng towa na'-kana' bhâghus, na'-kana' lakè' atabâ na'-kana' binè', nèka malaèn carana abhâktè, carana aghâma dâ' Allah. Sampèyan wajib ka ana'na sampèyan dhibi', "Cong, carana abhâjâng dâ' iyâ, Na', sè bhendher, yâ. Wudu'en dâ' iyâ, Na'. Mon apasa dâ' iyâ. Mon maca Qur'an, yâ, dâ' iyâ carana rèng towana, karna sampèyan kalowar kaadâ' ka alam dhunnya." Sampèyan ngoca', adhâbu lem atèna, "Engko' ta' sempat sè la'-mala'ana ana'. Engko' ta' sempat sè la'-mala'ana duwân bhâjâng. Sè mala'ana Qur'an dâ' remma jhâ' rèng engko' alako nyarè pakanna tang ana'." Mon sampèyan ta' sempat sè mala'ana ana', tan-tarètan nyarè kontra'an. Ngontra' orèng sè bisa malaèn ana'. Pola mon kaulâ bi' sampèyan nèka tan-tarètan pas upama èsoro malaè ana'na orèng, molaè dâri ajhâr duwân wudu, duwân bhâjâng, ajhâng bacaan Qur'an, bâtella bhâjâng, bâtella wudu, soro ajhârin ka kaulâ. Pola sabulân èberri' 500, kaulâ ta' ghellem, tan-tarètan. Èngghi napa èngghi? Kan ta' sempat alako laènna. La, mon ta' nemmo kontra'an sampèyan, mangkèn bâdâ penampungan. Bânnya' penampungan, mangkèn penampunganna orèng sè andi' ana' sè ana'na ta' bisa èbâlâi dhibi'. Sabâ' ka penampungan nèka pola amodâ'ân, tan, jhâ' bânnya' bhârengnga. Sabâ' madrasah, pondhuk nèka penampungan, pola-pola nèka, ghellem pola. Majâr 100 sabulân pola mè' ghellem. Mon rang kasorang por kèla' bâghi 1 juta, kaulâ ta' ghellem. 1 juta nan sampèyan robâlin fardhu wudu pas sampè' tao. Sabulân kaulâ èberri' 1 juta. Jhâ' èngghi ma' ta' sempat alako laèn. Nyarè sè modâ bhâi bâ' ka penampungan, rèng bânnya' bhârengnga madrasah bân pondhuk pola satosan mè' ghellem. Èngghi napa èngghi? Bâdâ kèra-kèra nemmo 100, majâr 100 sabulân, bâ' nemmo. Bâ' bâdâ sè ghellem malaè ana'na sampèyan 100 sabulân. Adâ'. Mon tadâ' bâ' ka compo', satosan sabulân tinggal, kor bânnya' bhârengnga. Apa madrasah bi' pondhuk nèka penampungan, penampunganna ana'na sampèyan, polana emman tako' ta' sempat, ghi' bâdâ sè sempat, kèng tako' ta' tao. Ibadah ghi' bâdâ nyaman madrasah, nèka penampungan. Dhâddhi madrasah ngoca' torè ghi' ana'na sampèyan sè ta' bisa abhâjâng, sè ta' bisa awudu, ta' onèng carana apasa, ta' onèng aqoid, bâ' ka kanto, kaulâ sè mala'ana nèka kèng aghântè sampèyan, kèng sènga' la rèng sorang 100 majâr sampèyan. Ta' cè' modâ jhâ' 100, Mbak. Atokar ta' noro' alang-lang. Èngghi napa èngghi? Ana'na mellèng ta' toman, ro, kadhâng ustar ghi' nolongin mandi'in. Èbâjâr 100, Pak, ghi' gung-gurunggungan. Èngghi napa èngghi? Pon, tan-tarètan sè bermulja, sè terakhir tugas rèng towa, tugas manossa, èngghi ka'dinto. Manabi orèng berangkat kaadâ' ka alam kobhur, sampèyan tugas ngawal. Mon ana' dâteng è budi, sampèyan tugas ponapa abimbing, orèng sè mangkat kaadâ' ka kobhurân sampèyan tugas ngawal, dâ' remma orèng sè mangkat ka kobhurân kaadâ' nèka sè salameddhâ. Mangkana bi' Kanjeng Nabi jhâ' sampè' ka kobhur, è attas lèncak bhâlâ dhuli jâgâ, mon pagghâ' anyabân tolongin, "Laqqinu mautakum bi la ilaha illallah." Kettok kalabân la ilaha illallah. Ka kobhurân toro'èn talkèn. Neng è kobhurân bi' sampèyan rebbhâin, terros sampè' dhing sampèyan matè, orèng sè è budina sampèyan bhâkal ngawal sampèyan. Terros sanèka, nèka tugas manossa, tan-tarètan. Tan-tarètan sè bermulja, sè terakhir, setiap orèng lakè binè è ka'dimma saos masthè terro kebahagiaan. Tidak bisa tidak. Kebahagiaan rèng lakè binè ka'dinto ta' bisa èpangghi, ta' ghellem nemmo kebahagiaan, kecuali sampèyan nemmo è ka'dimma sombherra bahagia nèka. Bâdâ orèng pèssèna bânnya', romana tingkat tello', mobilla tello' bighi' pan-mapan, tapè tidak merasakan kebahagiaan. Èngghi napa èngghi? Karna kebahagiaan panèka ta' èrassa'aghi, tokar lako bâri'. Bâdâ orèng romana bâ'-jhubâ' pè-ampèn ducol, nongghilânon, bubunganna asal-salan. Jhâ' kodhu mobil, ghâlèdhek ta' andi', tapè kadhâng arassa senneng. Dâri ka'dinto ka'emma sombherra bahagia. Imam Ghazali adhâbu, "As-sa'adah huna la hunak." Bahagia di sini, bukan di sana. Senneng panèka, bahagia nèka bânnè è dâjâ, bânnè è bârâ', bânnè è tèmor, bânnè è lao', bânnè è dâjâ, bânnè è jhâuna, tapè bahagia di sini, as-sa'adah huna la hunak. Bahagia ka'dinto bâdâ è dhâdhâng kaulâ bi' sampèyan. Dâ' remma dhân kaulâ bisa hidup bahagia, coma sèttong koncèna è dhâlem urusan materi, è dhâlem urusan dhunnya bân pangkat. Nèka mon kaulâ bi' sampèyan terro bahagia, dan kaulâ bi' sampèyan harus puas dengan apa yang kita miliki. Nèka nyaman, tan-tarètan. Puas dengan apa yang kita miliki. Sampèyan andi' sepèda èngkal, sampèyan puas bi' sepèda èngkal, pernah neng-enneng. Sampèyan puas bi' roma sè kènè', abâ' arassa tennang. Makè roma tingkat tello', mon abâ' arassa ta' puas, bahagia ta' toman katemmo. As-sa'adah huna la hunak. Mon dhunnya èsoro padâ, bilâ, tan-tarètan? Sabâdâna orèng terro soghi kèng ta' kèra soghi kabbhi. Allah adhâbu, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum." Urusan kaodi'ân jâ paca'na engko', dhâbuna Pangèran. Mon bi' engko' èberri'in sakaranjhâng, ta' kèra sakatombu. Mon bi' Allah Ta'ala èberri' sacangkèr, ta' kèra sagellas. Apa artinya seekor tupai berlari dalam sangkar yang berputar? Bâdâ mano' ebbhu', bâdâ mano', bâdâ ebbhu' èbâdâin korong. Korongnga apoter. Alèng-lèng, burka' ka bârâ', songghu la dâpa' ka katapang, porkè la pagghun bâdâ pè-ampèn langghâr, tan-tarètan. Dhâri ka'dinto, tan-tarètan sè bâdâ è dinna', mon nyarè senneng sarè è dhâdhân dhibi'. Dâ'remma carana? Puas dengan apa yang Anda miliki. Kalau Anda tidak dapat memiliki apa yang Anda cintai, cintailah apa yang Anda miliki. Insya Allah pernah odi' neng alam dhunnya. Jangan hidup dalam kepalsuan mon terro senneng. Mon tèngghi angghuy tèngghina, mon mandhâ' angghuy pandhâ'ân, mon koros angghuy korossa, mon lempo angghuy lempona. Mon tèngghi dâ' mamandhâ' lesso, mon mandhâ' ghi' matèngghi jhughân sakè' to'ot, lempo ros makoros jhughân ta' nyaman, koros po malempo jhughân tapegghâ, koros angghuy korossa, lempo angghuy lempona, tèngghi angghuy tèngghina, jangan hidup dalam kepalsuan, kenikmatan pasti bisa kita rasakan. Artèna can rèng towa lambâ'. Sènga' na' jhâ' aghâbâyân roma ghântheng, roma perna, yâ. Mon sèdhâ ta' perna è romana. Nèka filosofina rèng towa lambâ'. Kèr-pèkkèr bi' ghulâ. Bânnya' mangkèn malanggar dâ' nèka. Sènga' jhâ' aghâbâyân roma perna, mon ta' perna'a è romana. Bânnya' orèng romana perna, potonganna bhâghus, disetting sedemikian rupa, warna catnya bhâghus, kèng orèngnga ta' perna è bengkona. Napa? Neng-enneng ka' kamma, neng-enneng ka pèngghir lèkè. Anapa nèng mè' neng-enneng ka pèngghir lèkè? Mon neng-enneng è bengkona orèng aghellâ'ân onta ambu sakalè, naghi otang kakabbhi. Dhâddhi makè ofes romana ghântheng, orèng naghi otang ta' ambu sakalè, buru kadhâng ghâlem lèkè ngètek. Mon bâdâ rèng lèbât, sapa lèbât kana'? Anu sè dhâddhâ' jhâ' ca'-ngoca' engko' kabâlâ bâdâ è sowarghâ jâ, padahal ngètek è lem lèkè. Romana tingkat tello', tèdung è dhâlem songay. Anapa? Malanggar filosofina rèng seppo. Dhâddhi mon sampèyan can rèng towa lambâ' bisa majâgâ kan kalampok, jhâ' majâgâ kan jhâtè, tako' romana kowat tapè bettessa ngetter. Bânnya' mangkèn romana mapan kèng orèngnga komigin. Kaulâ lambâ' toman andi' mobil Kijang bâ'-jubâ'. Wah, bâdâ kanca ngoca', "Mangkèn naka obâ Avanza, ghi' bâdâ Avanza dâ'-adâ'ân." Adhu, kaulâ jhâ' èngghi. Marè ngoddi Avanza nèka ta' saè tompa'anna. Abu, bhunten cè' saèna, ghi' bâdâ Avanza dâ'-adâ'ân. Mobil kaulâ Kijang kothak bâ'-jubâ'. Kaulâ marè ngoddi Avanza nèka ta' nyaman. Avanza mon sè anyar cè' ta' nyaman apa? Setirra ta' stabil, kaulâ marè ngoddi, bit-nyerrebit ka ghâr-paghâr, lampuna ta' patè tèra'. Iyâ pola kèng sampèyan mellè ka sè jhubâ' bhunten, Avanza mon èbelli kaulâ nga' nèka kakabbhi. Anapa? Iyâ pèssèna ta' cokop, Ma'. Mon ollèna otangan abâ' majâr ta' ghenna' saparo, makè mobilla ghântheng, por kèlap rabeng lampuna, Ma'. Nyetir bit-nyerrebit, anapa ta' patè tegger, abâ' kèr-pèkkèran sè nyerra otang. Makè Kijang bâ'-jubâ', kor dhunnya dhibi' nyaman bâs-nerabâssaghi, Ma'. Èngghi napa èngghi? Katèdungè sampèyan tongghâ'ân kor ngèdhâ, jhâ' tèdung è kasor mon li'-bâli'ân ghârâ-ghârâ rajâ otang. Èngghi napa èngghi? Jangan hidup dalam kepalsuan. Kaulâ ngoca' terutama dâ' kamantan. Mon èparèng rejhekkè bânnya', syukurin. Mon panjhennengngan ta' èberri' rejhekkè bânnya', sabbhârin. Perna odi' neng alam dhunnya. Èngghi napa èngghi? Sè partama, jhâ' koncang dhâdhân sampèyan, jhâ' gelisah dalam kehidupan, sopajâ sampèyan ruku' sujud tidak terganggu dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga sampèyan mèsem odi' neng alam dhunnya, dhing matè maso'. Amin, Allahumma. Saka'dinto tan-tarètan sè bâdâ molja, sè bisa bâdâ pa' bhâdhân kaulâ, karena keinginan dari panjhennengngan sadhâjâ acara ka'dinto cepat usai, cepat marè, maka dhân kaulâ nyokobhâghi ka'dinto bisaos. Moghâ-moghâ tor-ator sè sakonè' bân korang sakonè' mangenna, karna bâdâna situasi bân kondisi sangat korang mendukung, dan kaulâ nyo'ona sapora sè tadâ' bâtes kong-langkong dâ' para ghuru, para alim ulama, manabi bâdâ bhendher ator, ka'dinto èbimbing sareng Allah, manabi sala ator, ka'dinto mangkat dâri jhilâ dan kaulâ sè bhudhu. Tan-tarètan dâ' mantan sè duwâ', dan kaulâ hanya mengucapkan selamat berlayar. Mantan sè duwâ' bhâkal nemmoè duwâ' kabâdâ'ân. È dâlem pelayaran dhâng-kadhâng katemmo bi' hembusan angin yang baik, yang membuat perahu berlayar dengan bagus, dapat menyaksikan bintang-bintang bergurau di angkasa bebas, percikan suara ombak bak nafiri dari surga. Tapè dhâng-kadhâng tanpa disadari, datanglah terpaan angin puting beliung yang membuat perahu berlayar tidak tentu arah. Bintang-bintang berlarian ketakutan, deburan suara ombak menjanjikan kematian. Dâri ka'dinto ngemmès du'ana dâ' para ghuru, para alim ulama, untuk sangona ana' bhâdhân kaulâ sè duwâ' sè mangkèn pon bâdâ pèngghir sèrèng. Moghâ-moghâ salamet neng pelayaran, selalu mendapatkan hembusan angin sakinah, dihiasi dengan kicau-kicau burung kedamaian. Sè akhèrra mantan sè duwâ' ka'dinto dâpa' dâ' tempat tojjhuwân, berlabuh di pantai bahagia, bernaung di bawah payung ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, memasuki sebuah mahligai yang beratapkan cinta, berpagarkan saling pengertian, bertabur intan senyum setiap saat. Terwujudlah apa yang menjadi idaman ananda berdua, baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Amin ya mujibas sa'ilin. Saka'dinto pamator dâ' mantan sè duwâ', dan kaulâ mengucapkan selamat berlayar. Teriring doa, bismillah majraha wa mursaha. Akhiran wal afu minkum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.